Oras dihita sa luhuna, ohado kamar muna amang inang ang giat matoktong di bagasan hay pasan kita sa luhuna marhiti pangaramotian ni Tuhan ta di pangan amin videoan ngayon kami imalanjutan ni video nami na sebelum na marjudul o tips asa barani kita madok ada di luluan di video sebelumnya nungaw patorak kami 5 tips na parjolo asa tadok tu dirita inaoto do aw kami di video no pataresok kami muse tips na paduahon ima ringgas mahita madohoti akaragam ni ulaw ni basa matong gabi on tips na paduahon asa majo tabas ate amang inang marbocir may tutu ala nunga jarang dohita dohot tiragam ni ulaw ni ala ni parjulo majo tabahas ragam ni ulaw ni mulai san na met sa hatu na marga yang go di rohanami angga swatoluk dohita tagwari majo ka perpunguan sadai adong may perpunguan pangapulion manong ulaw pangapulion na berbentuk sosial mo dirokon adong mga pangapulion mahiti parsaw taon manang STM pangapulion mariti marga manang pangapulion mariti parsaw taon siyan bona pasugit dohot akana asing dokitu adong musema tutu aka ulaw di ari isan hampir sarupa may tutu di ari sa parsaw taon di marga nang di bona pasugit parsaw taon napatuluna arong mamusay di pesta arong mamin pesta ujub marhusip marhata sinamot manang akaulaw na berbaw tu adat napapaton ulaw na morti dihamu amang inang molo sa tolok dohita iyanggo di rohanami asa parjulo mahita ringgas madohoti ulaw na met isarana di STF ta majo ita molo naing marsajar madok ada ita alana amang inang di STM-on akadong sautat tadosi dangarong raja ni tutur tersongon di aka parmargaon jadi tips na paduha no mai intini judul nami na dikicang artina bohama hitam molo jarang dohita parsidoko yang go di rohanami tips na paduha no 5 ringgas kamu madohoti ragam nulang ay olor si pata amang inang nunga takas taboto di jolo jabuta manang di bari bajabuta manang di lorong sa bari banay adong mga puli parsaw tao alasan tabahat 12,000 alasan unang dohot kita yang saran namin tutu tak usahon asa dohot kita di sini doti hamu sahali 2 hari bahkan sampai 10 hari molo di parro kamu do amang inang nang ginang pinaribot las ido tong hatayin lapulang asa tudos may tuhata na magdok siyan na martinangi do mula ni hapistaran unang majoga bipistar manang na jolo ta atusipe innaroha namin boy mahita manakop akahatay tung sering hamudohot manang na piga hali coba hamu madok hata perdana apala sautik manang sakababahata memang apala moldo ulah honotte alay pos maro hamuna
molo nunga sering hamu dohot artina nunga ta atusi tinggal makatahon nama ay memang diri ta umma alo na maol sialoon say tarok tokon dotong totong say lalak malublubuk molo nunga nay tajuba madok hata alay taingot maati molo holan na sa hali do hita parsidohot pasti do dang barani hita alay merhitei jubulhun hamu mamadohoti manang ringgas iro gabi taba parbinatoan nuain pe asau babua ma tips na molo nunga berhasil hamu madok hata sautik manang sakababa pe untuk pertama kali dohono ma agoy amang tabuneng tabu ma pakilalaan jadi incina dohoti amu ma nas atupe holan nama nangi sampai 3 hari molo nunga pas di rohamuna mulai ma dohot tamu madok hata isarana boy do talati latihan sejabu ala berbeda-beda do memang daya tangkap ni seseorang arong do na sahali 2 hari dope madohoti nunga itor barani molo on memang na itor hatop do dia tusi ditakuk jala itor barani tampil mau lihat ma molo jolma sisongonot do hita alay buhama musia amang inang dongan nang dohot 10 hari 20 hari dang ra barani madok hata sampai nuai anggo saranani ima unang be saita ulur-ulur sari hari asa barani hita madok hata manang na saita rok pas manang bain hamu masyani turungat manang na usahata mahan balok kamu mention bagas rohamna kuncina tarok ma sadarion saunari ikon madok hata doang ay molo dang saunari sadi hari pe itu alana so na tiap hari adong ulaw soni soni do didok karaja hata nong piga nisukon ido tong didok nasida jala didok nasida no dang namar na tamat inna anggo namar siajar nasida pe naujui inna songoni do tong binege ma carita ni nasida perjulu madok hata tong do songon na upatorak kami na di cengu tersongoni majo amang inang nabui hutar yasok kami tu tips na padua honon jala hurang kumhami ma intina omma do tihamu ma pinomat nunga piga hali bolok ko kamu ma hata 1000 alasan na madok na suboi dohot jala molo nunga dohot tamu piga hali dok ma di rohatta sadarion ikor rodaw alana au nga siap lau madok hata atung pe sakot amang nang marang na mulak-ulak hata niway bako na may tutu molo parsiajar di penghujung di video on asa subscribe kamu aja like kamu manang na di komen pe manang dibagi kamu video bain narawa mo na amang inang masikok be gabi majalah horas asa doon mahata ni pasa tutu molo marupakin naraka linggam ma nitukulan molo dong hata nasala linggam ma kita marsi salpuan asa molo tarida inna urat
dinggam tinaboran. Mularong akanahurang amang inang dinggam hita marsiyan juan. Oras majalagami dia muna amang inang selamat porngi madita saludna. Yala selamat menyambut Natal madita saludna. Siang giak tuhatta na para sirohay para motita saludna. Boy tol hasita 2 tahun na nengro. Amin. Oras marita saludna.